Salvete omnes, aut foxitan, salvete plurimum ut non nulli dicunt. Augustus locor, Augustus ab amicis vocor, Anglicae, thus vocor ab amicis, a discipulis, a magistris optimis. Sed iam, hodie, nunc, ora sexta, aut septima, meo in Bagnano, sed deo. Vespere apropinquante. Sed quid significat, forsitan rogatis, Maenianum? Ergo mihi explicandum est, quid significat Maenianum. Maenianum est locus post domum, aut post villam, sed non indomibus, non in villis est Maenianum, quid est foris, est locus e villa, e domum. Sed iam, ut itidicam, non est mihi domus, id est non habeo domum, non est mihi villam, id est villa, mihi non est. Habeo, aut mihi est, diaita. Quid significat diaita? Iteram forsitan rogatis. Mihi explicandum, quid significat diaita? Diaita est villa, aut domus, parva, minima. Forsitan vocabulum pertinet ad naves, id est pertinet ad cubicula, ad cellas in navibus. Sed melius mea quidem sententia, id est puto in mea quidem sententia, melius est ostendere quid significet diaita. Ergo, ecce, est insula, et in insula sunt unus, duo, tres, quator, quinque, sex. Unus, duo, tres, quator, quinque, sex. Sunt sex bis. It is sex et sex. Sunt sex bis diaetae. Ergo duarcem diaetae sunt una in insula. Ergo sunt diaeta. Sunt diaetae. Et ego in diaeta parva habito. Mea in diaeta est cubiculum, ubi dormio, est culina, ubi cibum parare, cibum cocere, est locus sedendi et legendi, et scribendi, forsitan est tablinum, sicut habet Caecilius in libris de Caecilio, nescio, forsitan est nihil refert. Se quoque est latrina una, mea in diaeta. Ergo, est villa minima. Se, quia ut dixi, est ora sexta, an septima, est paene ora cenandi, paene ora cibi consumendi. Ergo, quoque est ora validicendi. Ergo, valete omnes. In proximum.